concierto de The Black Eyed Peas durante el festejo Los Ángeles, F, con una serie de eventos culturales, y un concierto de la banda The Black Eyed Peas. La ciudad de Los Ángeles celebró ayer por primera vez el Día de los Pueblos Indígenas, que sustituyó al Día de Colón por decisión del Consejo Municipal de esta ciudad estadounidense. El concejal Mitch O'Farrell, promotor de la iniciativa de dedicar a los indígenas el segundo lunes de cada mes de octubre, dijo que reemplazar el Día de Colón es un paso importante para eliminar la falsa narrativa de que Cristóbal Colón descubrió América. Aquí ya vivían nativos americanos. O'Farrell espera que esta se convierta en la celebración más grande dedicada en el país a todos los pueblos indígenas. El programa incluye más de 20 eventos, entre los que se destacan varios paneles de discusión, un desfile de modas y un maratón. La conmemoración terminará con un gran concierto gratuito que tiene como principales estrellas a la banda de Black Eyed Peas y al grupo de rock nativo americano Redbone. Nuestra gente finalmente tiene espacio para honrar a nuestros antepasados y celebrar nuestra herencia, dijo en un comunicado Jamie Luis Gómez, quien lleva el nombre artístico de Tabú con Black Eyed Peas, de la herencia Sosone y Yopi.